Sarik kaham jotono sarik joroni haino haino buskango blog diye phaidonga iki blog khlaije balakha nong buskango blog di phaidonga tini naitungdi tini yang thangeba an pararok norono berai phunungnai chin pararok bahing to norok soya kare naitungdi an logiwa thanayo sin para phunungnaro himani berai thanai video samani asu phunukjong manliaba naitungdi an video no tini chin para norokno berai phunungnai tini yang thangeba nogono tongo naitungdi an pararok location rongnai naitungdi an pararok no norokno phunuk tongo soya kare naitungdi an video no bayabrok naidi norokno ang thaichengo ani pararok phunungna himani naitungdi soya kare angni para khai chungkhai hatong jagao tongmani chini yang charidige rubber bagan rok mang naidi chini yang ni rubber bagan rok naithok jakai sabaidi rubber bagan rok chini yang ni jotto phaijingno yang bo rubber bagan no jotto naidi rubber bagan mang uko nokbar rok phai khibi bufang rok bai thanga rubber bufang rok komo rubber bufang bai mani abokhai naitungdi abo rubber bufang baija ang norokno phunukno naina lama kanano kakani bagan no klaio naidi se khari noro abo bahai klei rubber bufang paithanga naidi norokno ang kisa phunukno na chini yango belai nokbar phaiga khakhai joton phaijing no nokbar phaiga na hinai ngai naidi abo bahai klei nokbar phaijing ko na sidi hin nokbar phaiga bufang bahai ko thuk jaga ba naidi nokna abo naitungni norok pura yaphang uthok thangja yaphang uthok thangja abo yaphang uthok thangja ko yaphang uthok yango iko abo bufang blai blaija naidi mang naitungdi naidi jatto rubber bagan mang chini hango khakhai norok jatto kaham tongmani hinoi blog ro khlainani himani joramaya bai blog ro ang masanam yang toha tebo khana ro go time makhai ang tebo norong ni buskang ro ang blog kaham ti pheno ang tebo naithana se location no thangnai chaitok tongo nong bagoi video kaham blog naithana to kaham ti pheni bagoi ang thangnai nong bagoi blog naithang to khlainani bagoi je khari naitungdi tini kisa norong nang thangnai video an para ro phunungnani hinai samani ba odina ang je mansak phunuk manliya ngai tini parawo no tongo ba nogo yang thangge ba ang kisa an para ro phunungnai chini yang to bolong to guri rubber bagan mang chini yang bolong ro guri rubber bagan mang yang bon naidi yang bagan abo khan kakani bagan naidi koma tongo oro 1000-1500 sorok bagan ro kawana an kakani baga gai yang tongo yang botongo abo khai ani ayung kotoni busarang ni baga ani munai sungya ba oro tongo bong bagan ro naidi ang norongno joto phunungna ni chaitok tongo chini yang rubber bagan mang rubber bagan bisingo no tongo chungkhai chono charidige guri rubber bagan mang jaga khali tongkhai ba haino khokja khongni kamayungu hinoi rubber butiro rawai phano chaimano hinoi rubber bagan ro kailei chini yang kai naitungdi jaya khari naitungdi naidi rubber bagan mang abo to rubber bagan mang ojo to rubber bagan mang chini yang jaga khali kri nogana gini ge jo to rubber kaijang mang ko naidi abo jot to rubber bagan mang mi ko rubber bagan mang abo khai jot to kakani bagan mang naitungdi norok jaya khari tebang norong phunuk tongo naithok jaga naitungdi chin para rok noro berener musong khai comment rok khlai sadi norok berener musong khai comment khlai ga berai phaimano ang location ri nai thigana rok ri nai naidi chin yang jot rubber bagan mang age bolong rok tongmani jot rubber rok kai dikha abo ayang bo bagano yang bo jot rubber bagan abo khai mamano klaio mamani bagan klaio abo khai naitungdi che kare naidi norong ang tebon naito sinphung tongono rubber bagan mang ta chini yang
যত রাবার বাগান mang যত রাবার শিকাইলে sikla burani yakungo it usta khoi marungkha norok bai si kok sai tong ga tola na sukje ble tola na sukje ga dukumang khata nai de hingka yang bo rabar bagan jot yang bo rabar bagan friend rong nai tong bari do nai thoja kaisa like ro khlai di norun bagang tebu next video ka ham tu phai tong entertainment video ka ham ti phai tong non bagai comment ro khlai sadita bahero video nai na musung norong ni bukhani moto bodang phonong mano nai nai chai tong nai norong nai tong dian video no nai tong di ang norong no te phonu tong sanjabo ongsuya ko aso ko salbo bisi thangsuya ko sal to hamna nai ma haingkha gai ni yang thangya ba ko abo khai kakani bagan klayo o tolak he pan puskini kotor kaisa tongo ga bo rabar bagani bang norong phunung mai ata thogu motamuti thogu aro chung oro siming ro khlaile o je kofur hain hungmane o soja abuna puskini abo haksal tongro tui kaham klai sije ba ang jum khlaye norong phunung na nangnai nai tongdi abo ekko kufur je ung tongmani tolani abo ai je tolani abo ke puskini kotor ban kotor ora prai sarkani rok kawano o ban asta kotor ase umsu kotor tong अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है ora o jal rok bukhang kai a kotor mano masa si 4-5 kg tor to kha aro ha chana ka thik ta aro nai tung di an logi wa choya kare noro ani blog video noron te bedang nai thok video tu we phai thong ang non bagai noron kaham video phung ani bagai ani blog rong no nai tung di chaja khaiba like kicha khlai di ani video rong no ga next video ni bagai nor comment rok khlai di norok bama hai video rok naina musung ang ta jot video khlaio norong no entertain khlainan bagai si angbo kosto khlai tongo bahai khlai norong no nongni dukho kosto ni jora go ang muni ko tho entertain rok khlaia khano an komi dirok khlaio ang abaro khlaia khano norong no bahai khlai ang muni ko tho video rok phonogoi norong ni je dukho kosto jora rok no katiri mana abo saitok tongo nai tongdi che kare hingkai gai tini sanda jora ni blog ang usuk jora no khlaya no hai norong no hambai rigo nai tongdi che kare ani blog no next to ang norong bagai to kaham tui phainai tini asuk jora no dol ro gai norong no joto no hambai rigo an blog oro no thakchi no hambai